haino helam sugun nor jotono ani ketal blog ko jotono phung kaham tabo 5:30 se baji drop ko hingke tini ke ang dati na ma basa kha basa waisa mani rok hui paikha hingke tabo ang maimi songnai hingke ani logini bo nogo phaijak hingke bo ani logini tabo phunga sri sri ba abo ni oro thangnai thuina hana bagui thanai Shanti Bazar o ba abo khe tabo hospital o borti thuina hana thamani thuimaya 2-3 ma tongkha hingke tini ke Shanti Bazar o mansinai hingke tabo bo tuipro thangse babuni thui naoise Shanti Bazar o thanai hingke thui miliri tubunai babuni thui miliriwi thui tubunai hingke abagini dati bono mami sungui chariwi tabo khe bo thana bagui ready wngkha hingke kisa photo rok tisalaikha photo rok bujaklaikha bobai malaya baluk khabala 3-4 mas tongkhana phaio ekdin rok thui thango horcha rok thui thango haita tini bo horcha horo phainai tabo bo phungai drop khe ma thangsinai ta hingke tabo thang angkhe phailiya nai bo hospital ni thekeno thangsinai bini jaga hingke tabo khe bo thana naikha hingke angkhe tabo lasi twijak ta boano kisa bangra tangmase hingke 2 bochor rok wngkha hingke ma tongya boi baksa hingke lasi o ta nijini bwsai fano hingke tabo khe bini gocherai bono tatariwo hingke bo tatariwi thana naijakha ta hingke tam khainai haike no ma tongnai ta usa bihi khini bo mukhang naisilai tongmaya hingkeba jan jan samungma khlaio khatang pono ma tongo khatang ya haike ma tonglaio ta hingke tabo bo ongkotui thangkha hingke gari ko lama o phaijak ta gari bai thangnai hingke o jaga gari habliya hingke ang bo tabo ke baba ni bagui usakomora bazar khalai tongo hingke tabo khe chwng ready wngpaikha bazar o thanani maisa toni nani babono hingke gari nai singlai tongo tabo gari call khaimani balukha tak porjonto sokpaiya hingke ani papa no khe thujakno se sosawi phan ke ree rok chumriwi mukhang rok surowi ready ma khlaisio yang khe gari si phaiyago gari dati dati phainai hininai bono ang thujakno se juta rok kariwi genji rok chumriwi pen rok kariwi ma sosasio twi thanda bai khe yathi rogo huwinai hingke haike bo tini khe thui tongkha hingke tabo kaisa wasisoni noklam plaza sokpaikhai gari no nasingtwi himui se mo phailaisio tak porjonto gari sokpaiyakho maisa rok ro hopaiwi tabo khe basi bini cherai rok ni bagui ree paina naitongo shirt pai jeans pai nai tongo hingke yang naibe blouse bo kotorma khe wansa wanji rok ni blouse singri bangli ano naidi himoi tikhlai hingke yang khe bazar ko ree paiwi lenglaiwi cherai no o ree sukmani jaga telar dukan o habinai bono chariwi tabo rest khlairwi tongo hingke baji khe bwchwla rok ni shirt bai suit mane chikon tabo khe ang nogo sokpaiwi mai rok chaiwi paikha hingke tabo gani cherai no bo muthui rwkha hingke ang bazar ni tamo tamo manui pai tubukha hingke norok no kisa phunuknai ang hingke naidi tabo phunukano hingke yaksa waisa ma phunuknai ang pai tubukha ani cherai ni bagui omo bai ni bwchwlani bo tongo do tabo se muitu mano ang bukhao kisa muitu khlai nai masa bai ni bwchwlani bo mo hai same amo se mami phaisio ani cherai ni mo hingke bini logini pen hingke omo hingke tei kaisa pen pen duita hingke pen bai genji set ekta amsungno mambo ani cherai ni bagui hingke bini bagui thwngjaknai kaisa hingke ani bagui hingke juta hingke ang kisa bara ba hingke kaisa DSLR ni noro jotono ani blog no ani video no naima bagui jotono hamba hingke noro bai teisa next vlog o malai phinai।